Vrij en blij, iedereen, niet alleen, bij elkaar. Jonge minsken mear en better belûke by it ferline, de oarloch. Om it libben te hâlden. Dat is de ynset. Want ja, de tiid hâldt gjin skoft en minsken falle fuort. Dy't it meimakke ha, binne der aanst net mear. Dus wy moatte de boadskip yn in oare foarm bringe. Ek ûnder de jeugd it levendig hâlden fan dy oarloch, mar ek wer weromkoppelje nei hjoed-de-dei. Ien fan de saken is de ynstelling fan in priis, de Fersetsmuseumpriis. Jongeren dy't in wurkstik meitsje oer de oarloch kinne yn de beneaming komme. De primeur is foar Arjen Laurens en Jan Paul. Se makken in wurkstik oer de Arbeitseinsatz, it persoanlike ferhaal fan Willem van Loon, 20 jier, dy't twongen yn Dútslân wurkje moast. It wie gewoan hiel spannend om te ûndersykjen. En ha jim wat nijs ûntdutsen? Nou, dat, it belangrykste wat we ûntdekt ha, dat stond sis mar net yn de brieven. Want dat wie syn terugreis. En dat wie foaral sa bysûnder omdat syn dochters dat ek net wisten. Nou, we ha dat ferhaal toen ferteld, se wisten it noch net. En we ha dat toen, toen útlein, sis mar. En hiel emosjoneel, wie hiel bysûnder, ja. Het is natuurlijk de eerste prijs en dan is het altijd mooi om te winnen. En ja, de plek in het museum is natuurlijk ook hartstikke mooi. Ze zijn groot en moedig geweest. Voor ons en iedereen. Ek in jongere mei in gedicht en in primeur. Femke Smit sil op 4 maaie har gedicht foardrage, mar hie hjoed har generale. En dan de minsken dêr't it om giet. Dy binne der minder, mar ek sy fine it tige wichtich dat fersetshelden noch altyd betocht wurde. Lykas frou Sinnema Having. Har man siet yn it ferset en har skoanheit waard fermoarde yn Neuengamme neidat se oppakt wiene. Ik vind het heel erg voornaam, want dit, dit mag nooit verloren gaan. Ik merk het ook aan mijn kleinkinderen, die hebben er ook altijd nog belangstelling voor. Wat doet zo'n dag met u dan, als vandaag? Ja, toch wel een beetje emotioneel hoor. Echt waar. Ik was tenminste heel blij dat mijn zoon met me meeging. Een beetje grote steun. Houd moed en vecht voor meer. Voor meer, voor uw lichten, voor elkaar.